Mei sta fargelt. Schnell vegn a dar po Fabio. Ciao Fabio. He? Che es quia? Tü tatel, perche hast fatg vegnir a mai? Perquai cha tü nu laschaivat ir a mai our da porta. He? Che es quia?